And more, spend less. Ndizi TV Ubwansu Bw'omugusi. TV Ubwansu Bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Ubwansu Bw'omugusi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chiboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua kesimi ase namba enotisano na ibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Biwa Health Natural Herbs Clinic nenya gitari ya chirenguma asokorwa obogwenya gotumeka amaliogo yemete mbabwate abanyagitari na Dr. Gikonyo abakolingolia na kogwenya amaroire a abuna arthritis oboroiro bweskari high blood pressure UTI ulcers asthma hemorrhoids fibroids prostate enlargement na gokwa endurume boigonkwena nabale amaliogo asaba sacha bali achinguru cyabo cyiranirense abasubati babwate omuchando bwokorora rangi na boigo oboroire bwelisangwa na yande amange mbabwate chimashini chekerero echichikolingolia amaroire elio konyora obokoleri bwabo
batarerekera litko asorosagirwa borwa Nairobi, Kisumu gose Mombasa. Umerana n'abanyagitari kera litko lya Jumapili ya Sensemeli ya Ikonge asomo bagani o Millennium angenegeta seni kya mabuta ya Pebo. Kera litko lya Jumatatu ya Sensemeli ya Nyamira asomo bagani o Nyamira angene bengi ya Equity. Kera litko lya Jumanne imeyomo chobo songo omubagani o Capitol irongo litangani room 117. Naboko kwana na barabo gwetera ase namba yesimi ya 0722 300 630 gose 0788 313 910. Pure Health Natural Herbs Clinic. Your health is our priority. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese. Ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Walai, nani kama msukule, miezezeta, vile vitambulisho. Nipete na such kind of love, baby sing unanipenda. E-Generation Studios igoba bwato bukorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura ku kibice kingiya kinsera ejo abantu baho baragusunze asama tukale bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wocho ganya kingero kingiya ejo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio ejo egosoke amariyo y'amakironoko nagaiga mwanje are nayo gukora bare live streaming na bwigo mbabwate video shoot asibabwate ti kamera chingia ejo chigosoke chibice chingia kweli kweli komenta nayo mbabwate sound haya ejo erengia asenesangerekano banyole asenyumberi ya Twin Towers lirongo lya gatano na kabere yani 7th floor ibiyumo chiyokishi. Karibu E-Generation. E-Generation Studio aiga utapenda. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Sharagresa to chabono botoko moncho morigera na ukwane ndonsi asobereta Semargoba yabono chinga kinigo kwarigania SMS ya mangana majia yarakomanye gati yereto abereto go kwarigania kuri Semambia yaringe ntambe ko chinse chigabono chabono Margoba litukarikari ya Jumaine stariki 19 sato mutinyo gatano limo mwaka bochiri bubere na meronge berenene na mange habereka okorekana ayungo chokomanyia Semargoba yabono nyirabona Semargo yabono boigondo cyo gutwara umugeni ayota chikomurekirane mono igoro ya mangana rigete finance bill ibono yabage kubatoka ucyase bunge aseri tukuriya rene irachikanyara gwakiro chikorera tukuriya misi goetu gosenyarege kuyirirwa ngati yatura murekere kana tacotwara engineer Kennedy Omoyo oyibono bwato manyigoro ya mangana ringete finance bill etura chikokwanira Semargoba yabono konda sa yamunanda mange tuyekamanyiro tuchaka mangana majya senchira yobekirano. And kupunguza mkate peke yake is not the solution. Okorobekana kone kiwase county ya Nairobi chinga kichiyo kuligere finance bill yasigati ya babunge bamochire finance bill ya boto kwali tukoria rero. Nyumba chaka chuna kuru togenda orokera buzungu magacho tanya gochaka ye nyumba nonye. Abamenye kurose county ya Kisini ko bagikirigati ya bachume bago chikoko bakoli tukoria ramisi ogotigwa we finance bill. The proposed 16% VAT on bread has been dropped. Amaoncheri ya se finance bill ya se committee ya tebire buna ebanga somogati teyo na boigo chibesa so gotuma chibesa nchiri go che commentu.
Ase yomonenda mange saransu kabono tumenya senchira jobo ikranu gochake mese amangana maye sato chabono butuko ni gobono gatia bonchiro kurase chiro yario bonyo yibone gotoka sensemeri yamagene me county ya Kisii warokane kwe murungane ase kegetambe kubwatikana no kubara w'icyumba cyakibara sensemeyo nigo cinga kechibanyarire kubori serikali ye county koneke bunanko baroserire chireyo nabwo konyori banda ase bakonyara kohege karana koigama cinga kichomo gasona boigone cinga kichembura bunatokumanyigwa no muri Keito Dorcas Kemuma. Abonchori abechiro yario bonyo magena ejo gotoka ebunge ya mumachoge barabu Kisii County ni gobano abe murunganirie abaraibe county ya Kisii asogotaikirania amagendero ase echireywe na barabu ni gobabeire bagwetera mechande menge ase echireywe tabwati nonya ne chinyomba chakibara ase bakwigamera chingaki chembure gotwa nonya no mubaso nabaigo ase obochafu bwabeire bogoticha na ase chireywe gose esiwechi yabeire ke kubatyokera mono asa marieta ngoro kufrida nyasuguta nje no mukaji magena to chandegete to koni jingi nyumugaso igoro ndobwate none eri abudi jojo kanto bwatiga kamarieta ngoro ku Rosemary Gesara bakondoka macho ine nabona kerenga kichise achiri embulego tu tokonyore mechando togotakeru to are shedi egara ntogo tueru asa marieta ngoro kwanjari igaiga ondo mukachi olio bonyo gaiga changamoto ni nyingi to gwetera abuna bona igo mubaso no to bwate chinyeni gachiko yo mubaso ati muburi toletera timu niwe ito aga ikimagira mate ndu toletera ti bona boto chandege tege ibintu byakonyire ana ndumejire gitogo kora lights yo kwa bega tikabenus njiga trio bonyo lokora where there is a business ye koran koruma bibaka yawansa ine otore musunte imenge tege tangani and the toilets jaba ngina ba korega siga chinyeni abo yasara abantu bapoda agaiga even toilets nji aserio bonyo ni gobo be murunganirie ogokonga kubogima imeyense asebono batebire buna ni gobonchire bwabo bwairanire inse aseba mochirie serikali nene asoko genderia gokongya obogima acha mimi naitwa Isabel toka Magena Yobonyo mimi musaji wa mboga Azoramani ulikuwa unatuambia utatutetea sisi wa mama lakini hatuchaona haki yetu unatuteza tunanua nyanya grade 1 1400 ukiuzia mtu nyanya 450 anunui sasa rudi kwa nyumba tulale tusaidie tu ndio bano byakonyire nyanya byakonyire ndo 900 lero twagorira ndo neliensi nini 900 cabbage yachire miwano ndio banyene tosi nyingi tokoni kile ndio gyakonyire si wana biashara yenyewe tuko na changamoto especially mnatoka bega chini ndio chi Nairobi we expect konyore faida lakini kwa nyore loss monto gotomera chingeni kalkenda gota chingeni chiakora chiasareka kero kende chingeni chijisoge tibesa kwa nyore bano yete tibesa liba chigo konya bano kwa nyore okoire na uchimaega no bayeganirie serikali ye county ya Kisii anne asiba muganirie mubunge bwenseme yo badia barongo korosya chinyomba chakibara ebibanda byokwigamira chingaki barase obonchore babo egati ya yande tangoro kwa Agnes Nyanduko orabiri manyekaine bana nje nareko boli omweshimiwa ito Obadia Barongoiga na inyorete liobonyo mama mboga na totebe tingo twara mabuli atoroserie shedi atoruserie ubi atwagacherejo ndwanya komorra twairo mogaso baka twamwamireti akyo mweshimiwa tokonyengo oyo muno mweshimiwa oyo simbarat ata gotokonya none liabuli none tayanto bwati igotore bisunte Gaki twarenge gosaba omweshimiwa atokonya mabuli naende batokonya gaki batoroseri none shedi asitoko igama none ngaki emburego totwera na igo totwerera tore na chinyeni ngaiga gaki simbarati torigere lingocha liobonyo ngaiga tochali na mabuli toyatara Dorcas Kemuma, Ndizi TV. Biamono Keito Dorcas Kemuma sorobocho rwa senchira yobo ikirano gotigana yobono mwancho muleta ganda kumulekera samangana renge toboleme ni gawali mekura factory chiche itumbe na boigone factory ya area ya Nyamache babori kone kibuna nkoiro bero ikirano asobocho lebono wa director obone borebosio na kobori gomba baseko ngaino agochora abarai abata ikirani yakolengana no kogani kwabo bunenchire yamuyo konyara gokini ya lige sarie chae unatokomanyigwa no Keito Everin Osero.
Omunyakirogo ase factory ya Itumbe na boigo Nyamache Kennedy Orioki nigainekea okoigorwa wetundwari ya inani eyo yaigwa enamba asera chakobo koreri etarike yemo yomutienyi ogatano na kabere omwaka oyo aseritukolia rero tore ase paying center ya inani paying center eyere yaiguru rero bisiari yaigwe namba yae NC 163 Eyego gochaka koruchulai abari bono bari bakabere chi branch one tundubali rero yabere obisiari opened. Director Nyasati agoseni etundubali yeye yabeire miaka 12 ere branch. Director nero jagete tundubali yeye nande rero nero nyerete ire namba. Chinga kiechio Oriokinigo yakire koko asobo chori bwa director bekemerige chae obobura kolekane chitarike meronko 25 omotienyo yo. Chinga kiechi ne chobo chori igo naja asabale bibainani najire kubasabe kura yabo aso wanja kwabo twakwane nabarobu batebirenga chikure chichigo cha 28 abali bansipi bainani ngakimwateba nigo abagani abaremi gotore chae ndonke erio gukinia ekemeriye chae asalie ira yo kugendereria obokoreri borobya echae ngia muna rero nanyore chae ya chire nani amatunabere nengoro andi togendere korosie kemerie gitu ntu basa ko chigotore chaembe tomente buna togendete kotore chaengie igo tonyore quality asensemo yabaremi nigo bamotoyorioki asemirememi yabere kagokora buno mu director na kumugania kugenderera ko bakonya butambe watokonyire igo twarengare twachandikire kurwe myaka eri lakini kurwaso twanyorire obuya watosikirine chae ngonyotoro babesa gwitoboke twasukiria abana origereria abana baito bara abande mbale basomete na bara ubatakire basoe none factory yesore tonyare ko bakogotokonya nona bakarani baito kwa ba machike kero bago chamba gotubwatere ki tare gitato go gosabaiga muno kogenda nande round yo muizo otokonye abantu baria kinamba njire jeje majani chae otoruanerere chinga kiechio abaremi nigo babori wa gutangainwa na maki korende kubachora abarai barabaronke abo barabakorere amagenderero jera abantu bali bakurwanerere kerweke na director baachire na siringi 500 siringi je 500 ntaetemba boli abaremi ba mintu obo maene bwa Nyasaye factory eri kerogo jorbuno mo director tori koye guziribwa kanumo sahara ka kiora to 500 e factory uko chikoni onyore 500 chiao so ntaite ko basaba abantu bamdo na kiti mo ligeri chibesa chichigocha kali chigo ikataro 28 tikatoende tochoro mwago director Orioki chikura tafadhali tochoro abarai abaratokonye bare to bolimi weto bebe bose bantari babarimi abajitundu bali chetu chigo rwaso bonge wetera so borayi obuya abaremi abo nigo bateba tibarigoche wanchirana nechsegi asoboremi wechae korende ekibaganetie no borayi obuya na boigo amagenderero abantu bapa centro ntotageti tochake koreta mangane yechisegi ase oborayi bweito oborayi bwechae nigo borase specifically ase oboremi bweka amangana aya yebinto binde twachakire gokora yechisegi ntune oborayi totaete koriya go reporter ya Ndizi TV area triane Evelyn Osero na ekira jwagendreta bali mikurwase ezoni area ya mekenyani gobono baganiye kemereki abo kunyara kolendo bunenchere mu yokunyara okinari gesari kemerige chae aniga goche kerekerio bochori wa director bogendrete korobero gestari kemeronge bene sana isato chumutinyo gatano limo ase ezoni batwerumba chikobwatira naso bwamo na kone kibunango kini bale ekemeriki abo gichae unatokumanyugwa senchira yoboime yale konyare kana abatogu chochore kya batwa chore dentro jes ba tuire uchi bana go to mendra kindi nande bono nani kialenga ogeke ba kirusirio ba bali lakini bono to etenga tutuare change bali bawite gotoka baro usto kubeko bameki shwanga ba tusukiri kurwa se tole bono batukijikiro plus echaye kotoke tundu bali ekorara terara echaye ite togotora kwara watolira matabere ogotebuchora matabera matwachora buya lakini bono toguchikuke tundu bali yachiarara yachenchie kara uchikuiri mono kara ki none gwatete kupima no chikiro nonye 50 kwanyora chikiro chiakeire aba minto umurayi to chira ukuruke ba mima
twasabire director rinde to change to tware change na litokora mangana bana baitu bariska bange banyore chigasi situkwate challenge nguru tundu factory lero tukari kunga chai tukari kogenda Nyansiongo factory kare kogenda chi factory chinde wana turebori naki chibese chinande chikogenda chikokoba guchie factory ende chibese chibono nchiro tocha kwa guchiri toka gubotambe tukana chuchibese finally factory ite kora gasi bono tukumina ki aba director abalinde bono togochora bagendo nkirinde bono baguchi batugambira echine chibese chitu mate tubegetari Kefa Mima nkoborinde kirogo kyobo director wa Makenene zone ase factory ito ya Nyansiongo babwata mararamishi na ichae yabo nawe bagotora baranyora muntu ukunyira nabone korare tundu bari amatukabera atatu nainde kere yararire yenge chingeni kiriyo kwa kere kyararira amatuka mange rateri yaye teyo wo babeke cyayabo abandi nabo bakurika lakini mbogo cyarakinji bese cyabo cyakora kicyabuturwa alise kitundu bari nawe nabo obo ibimborororo okonyora kinamba nkirororo cyenanire cyobolimo okonyora omuntu otabwati no mutino no yomo lakini kwanyora yabwate sleep at the end of the month into abalemi tokubori kinambe kinga kichekoenanwa paka omuntu otabwati echaye ori omushara bokitibye obono obebi abantu bagotokorera bonus ito tori kibesa kiria na hekira yuagendreta amenyi kurwa sensemelia ya magina boike bunge ya umachoge burabu ime ya kaunti ya Kisii niko bakwanire igoro ye finance bill ibono yabake ukwana kubatu cha bunge aseri tukulia lero ira chikumule kurwa so emeli tukulia ramisi ase bunge kati amenyi kurwa senseme yuni gobanya rekori mu bunge wenseme yobadia barongo kone kibuna ngwa kabale siko finance bill unenchiremo yokonyara koru yogima buno tokuma igwano muliketo sama miyenda ime yari obonyo magena ase ebunge yabo machoge borabu abamenyi basanga ebirengereri byabo igoro y'omuswada bw'ikibesa oikigwa bungerero Marieta Felix Abuga umwana boda korwa magena ri obonyo mupunga ona akoro kungobadia barongo muntu muya kabisa muntu lene kini kija ono reri stogete finance biringo somwere igon stogete mona singenje muna bono kormaro batinda aragero muno jira konga gateli aka na sinyiro kolia finance biriendo jenga kegweta nojenga na bakungu baite toraje to batome bano chisobo singenje finance biriene mpe mono samari tanguru kupita osekongaki ruase dio bonye stage anje na bon ndeno mustuko monene igoro ye finance birie mari tanguru kudomeni kibebo mwana boda lio bonyo njenga teba abagambe ba minto twachorete batokore mirimo ebinto binde mbire baikire bono batagete kobetereria gokora tutanyare guanjirana una intu abakusi twabeire toko stoka mono sana ase finance bill yabeire na igwetiwa nore paje dia somedmone ya tusukosete lakini this finance bill ndonye target ukwana na Ndisi TV abamenyi abo nigo basaba abarai kurugusi anene muno omubunge bw'ensemeyo obadio abarongo gutukuterare omuswado uyu ngo saba ababunge baito mono sana yo minto derivation abadia barong hakiarengerie gendekyo to amachoreta chiko to egerera mono tiatu egerere egendekinge eta kegweta igoto tindekire igongo saba mubungo ono korokungo obadia na akirete kura no baremu akane finance bill nigo be murunganiria obugima bwakungire kubwatikana no gukina kwiriguririe bintu nakonachwa ebango yekerengo keguru wetera asaba baketutabwatia bara utabwati kende gyons tokonyanyas mono sana kulingana ne finance bill na understand muje otomira muna intu tokoligia togwasoga ro yine chipepigoro gutorega embure gotoita chipare je chimbe abana bona abarezi ko twanya kubaka na visi yo obugima bwakongire baka bono iga nane twegwire yende otakete gwetiwa bono no chimuna abatakete gutotinde katore moya nigo basaba omujumbe y'abarongo kubarwanirira iriyo banyore amagenderero ase ensemeyo nabwate ko ndaso muchumbe umachoke borabo kungobadia barongo tuagochorete tuigerere tigakobera isiko mono inchukua na abantu baho chipase linchi acha bane bagete konyora chionzi abantu banyore
chiparo motoroseri tokora magendero toje mpio minto gaiga bumachoge bora bu constituency owadia barongo no roche magena rio bonyo stage. We have a lot of problem again teketanga nitubuate lights yo kwa begete chikabenus njiga trio bonyo rokora where there is a business ye koran koruma bipaka yawansa ine otore musunte ime kurinde ni gobasaba abaraye kurugusi kubwatsirana iri konekia amagendero nkoikiranigware ase orogongo ruwagusi abaraya baito kyorete champi monso Kisii County yengi mananyamira ni omugwenete gocha hamo as MP mwakwanire ugeri muri abagusi antu mwatokonya kuja gusiga ebinte binge byabere bikwenda ki ata counties into Nyamira na Kisii County ntonya kora bintu bigocho obuya lakini ninu mugendete kunya gupus ebinte binge na kipana finance bill chale desa maroto problem MPs otobachorete muimirane mu abantu bamino ngakibare abana inchi baino ngakibare abo n'abamenyi ba rio bonyo ime ya magena bagukwanira igoro ye finance bill eye kigwa ase ebunge kuri portal ya Egetaseni Chendize TV nchenkoro kwa Sam Miyenda Mbiamono mulikito Sauma yenda sorobochiro asenchira yobo ikerano gotigana yono moncho muligeria ni gobono abamenyi kurwase kenyoro kirikia bo meroko ke gotoka nsemo ya maharani barokane kwe murungania ase county ya Kisii na mocha serikali ye county kubwatekana no kubaombia asamangana lengetobo chino yengo bwatekana nenga kentambe maiga jogo chako kwaga chokwa enyagetari ya Rigoma dispensary ebagote yabuna wekraboni gitanya ko era kuria chagete kwaga chomwa kabo chiri bubere na 10 nyense miaka 10 nyagetari nyanya ko era kurense gobaga ya serikali konyara komike gitambo kirokeme na boigoni gobarokana komo chomo MCA gwenseme Dennis Yumbache asogota ngoya korosyo konya gitali unatokumanyigwa no muri keito depona asanya ime yekenyoro kya bomero Rigoma kegotoke meye wodi ya Marani abamenyi borogongoro igani go bakorokorobekana bunenchire ya moyo konyoro bene babo nabakie kuram Maiga yogo taikirana we dispensary ye Rigoma asega kemiaka 10 yaelire. Gitari yetu achagete proposal 1996. Tukachaka kunyaga ikaba accepted ikachaka kwa gachu. Wakabono iga ya kirire. Ongwaya kerachi tukugure tarachaga iga. Atwa muburtinga muga Kenya gitari yetu na kwanyibire kwa to retaja tuomera ni nyanguru na nyansaga. Ono na kirende nyakitali na kitoko cha kurwaliwo akatatebya yani nchendigereria katene yomo ombachi akakana ngaya yani ngente kyo kyachire se kwende se serikali ona ende tukajire kukanyaga mone miaka yabeire miaka 10 kurwe komenta nayo nigo baereranga nige kubabera kongu barabukonyoro bokoreri ase bono baruo kubulia kwa bogo chese mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kurigereria engane yo sobo ime itali yekwa metemete emerete ime kirege kemerete bantu bakurwara twana kubogoli wana ngaki serikali ita tokonya kitu nyakitali ebe completed tu ni tutorore ngaki baminda serikali yetu ni nanjo kina kenge twanyori bantu tuerware yang abantu abarware te gaiga bagusinyi bagusinyi kwenda nyakitali bwati para bonna batu chandegete igo mugaga koranchara tokonya nyakitali ye Rigoma amasini roti yachete kabe kwarora mapera amire ime abana na bakwebisa ense munogo chandeka segekege tambe ogosemeria kwa bogo chesobokoreri we serikali twajagitinya gitali challenge twanyorete ntangani twabukoriti omuntu kurwaiga ne wiri baroboka basongo kora nyagitali challenge nganga kurwari tukaranga nga kinya gitali takobera nga iga tukasaba mone sati tubutorera saiga abaka nabana baremi na buba bachandegete banyores kwende sati kanja ekabutora gaiga tukachaka kwa gachare ni nyagitali ye bona iga muchando tubwate nulinga nyagitali chirare 3 to 4 kilometers na umuntu kuchikenya gitali ye eito muntu karwari tabutuko ni shida twachandikire insae toingena ne likura tomenyete akairandi aka anyore ntubwati kendegera tokonya maene usakurigereri para teyo usakurigereri bono iga kende nkeyo nyagitali teyo bono kengana na macho katubwatega nonye nabo chinga kecho nigo bamomocha omwe MCA we wodi ya Marani mheshimiwa Dennis Yumbache asogutaikirania amagenderero unabalireteira chinga keche campaign aene Yumbache no musike sana nando Yumbache no mukoliye gasi engiya nyoreka twachire senka yaye amaene ago tuwera kambuya twa misini oto ikomiya ito twara otugurro chere twako lakini asa magendraro ese kintu bwate
agotobani nyagetari ere kaseteti nigegitire buya ebwata abanyagetari bakore gasi buya lakini bembeo pamito Mr. Simba Arati chipara ntobwati is an impossible iruka likliko chimumbwa ligo mambanda nyana ligo mambanda amenta imusia ruru chibesike nango bisike na likilo lyangorore ena arwane tesegi tukarwana abantu tukamaja kolemeruwe kaigoru ekabekwa likarabatinsa so tokonye koranja Ntongo kwana to chande getega iga enyagitari ego yabege tukare yarire chibese chinyinge nainde into tupato mo emusiomo omenyire sana obisi ase kitu tuchache engima obwene o tanti miaka 10 obisi lakini ngaje ntobule getari go kenyura e polling station no era chikura ge gata ke tomo nyakomenya ko tata abantu beli goma mo goro kaje titu achane kirebobe giko ripoteria hai gitaseni kia ona mbeye mo kia Ndizi TV kurwa sekenyoro kia bo meru gariko make gutoka imeye wodi ya Marani imeye bunge ya Kitutu cha Chenothe litaria nenkoro kwa Dipon asanya na gotigana yibono moncho murigeria goskobo sogochiase oroboti ronde ni gobono aso kunyara omonachi ebina Monica Kivuti oyibono beteka crosswa ase kigambero kia Makadara ni gobono ase ritukulero ebigambero aho benyaro gikirana senchira yoko muinyora kigambere kanene bakorawa na osomo chebino monene ni gobono banyara gukwanengane yo Martha Koome ase bege kigambero gie county ya Kisii Sekisi loko tsaborobo barechinga kichya base ritukulira asoka kumurekere neyo asoko munyero yo mobo oyobete gakoraswa buna tokumanyegwa na Mildred Momanyi. It is well with my soul. Magega yomo Chief Magistrate wiki gambero kia Makadara Selieta Monica Kivuti imeyomo chio Nairobi koraswa lisasi no munyanyimbo enga kia lenge kona cha ikina kia omwanchi bo munyanyimbo yo bono nigo ebigambero byonsi imensi ya Kenya byakora amasabo yoko munyora Monica enga kialenge asobokoreri bwaye ekigambero gie county ya Kisii nigo getatigwa magega asebono baragwa no mo preceding judge Munyausila asatebire nigo kiaba egekore kyoko gosereria anene gotia ase abanachi ebina ase chikoti chonsi. Today we have congregated here at the Kisii Law Courts, just as other courts throughout the country are, to remember and commemorate the life of our dear Honorable Monica Kivuti, who served as a principal magistrate at the Makadara Law Courts. Through an unfortunate incident that happened on the 13th of June this year, she was shot and she succumbed to the injuries that she sustained, leading to her death. This is a significant moment, not just for the judiciary, but for Kenyans, because an individual has come to the very seat of justice and defiled it. That is an act that Kenyans ought to be outraged by, and Kenyans must stand and condemn it and say, this shall never happen again. Niga mentire goteba buna ense ya Kenya nigo ekuragwa ense yeli chiko na igege kole kyo kiaba nigo kiaba kyo kogosereria nabo igo tigeri go chigotakirwa asa matuko alibusio. In the preamble to the Constitution, Kenyans aspired that they would live in a society guided by the rule of law. And Article 159 of the Constitution, Kenyans vested judicial authority in the courts. Therefore, it is courts that dispense justice. Courts make decisions every day. They may make decisions that some people are not happy with, and they may also make decisions that people are happy with. This is an extremely unfortunate incident that happened while she was dispensing justice. It is in fact an abominable act that shall not be condoned by Kenyans and should be condemned in the strongest terms possible. But irrespective of the nature of the decision made,
the avenue of any individual who is aggrieved by such decision is not to take the law into his or her own hands. It is to follow the laid down channels of redress. Ase chingakie chiecho niga mtebire buna nerebuya abananchi wanchirana kelia ekoche kona cha nasabole abakenya bonsi batie kuimukia egetambukiro asa mabokabo. We must as Kenyans accept to be guided by the rule of law, and we must as Kenyans accept to abide by the decisions that courts make every day. It is not for Kenyans to take the law into their hands if they are aggrieved and not happy by a decision that our court has made. Kulipotalia egetaseni kian DZTV eletaliane Mildred Momanyi. Biamono omulikito Mildred Momanyi soroboche rwa senchire yoboyekiranu gotigana yibono mwancho muligereria ni gobono omuliki obutambaze wizara yoboerania Professor Edward Kisanganye agakaro murubere bene bokunyara gosimekemete sensemeria ya Nyanturago ukwana kurwa sensemenia yakoboria manyebensemeje kubwatira na sekena yokunyara gokerania onchire kwerire ana munaso gosimekemete bunatokumanyirwa na juri Kerubo. It is well. Omoriki butambase wizara y'ubuhererane nekerero Professor Edward Kisanganye goritkorera mu rubiri bwo simikemeta sensemo ya Nyantrago ewode ibeno nyari bari cyace county ya Kisii asate birekerenga kyaye no kwikiranye gatiye cya agenda cy'umurayibwense Dr. William Ruto yobokoro mu cyando bwo bonchoreria bwerire. I think the most important thing to take into account here is to understand why we are doing this exercise, engaged in this exercise. We have added the sixth one, which is climate change and the environment. So if you understand those are the pillars, and they were the basis for the campaign by His Excellency, the President of the Republic, we think we can change our country by giving more attention to those pillars. Those are our priority areas. Ni gato gide county ya Kisii asoko bomostari wosyo asoko simekemete asobonge korende kaya mochi asoko simekibwemete yemeringamu na kubore chi county chinde kubwati chimbaratero chi county ya Kisii. If all counties can be like Kisii, we shall be very far. I think the challenge in Kisii is what we are going to do with these eucalyptus trees. Yes. Because they drink quote and quote a lot of water. So if we can start replacing some of these eucalyptus trees, again by persuading people, not forcing our people, let people understand the bigger value that we can replace them with indigenous trees. There is absolutely no excuse for anybody else in this country to not have trees, to increase the tree cover within their regions. Kuwatikana n'ekinchere wizara y'ubuhererane yabekirere gukora umucando bw'ubonchoreria bwerire nigo Kisanganya tebire nigo bagasemya abantu gwetera chiredio Monity TV na gwetera imitandao is to get people to get the right information. The other way to mitigate that is early warning systems. So as a ministry, our main agenda is to use the instruments we have, television, radio, even social media, to pass information to make sure that you understand what His Excellency is talking about. Arene serikali nene gosiro moroberio yogo morayibwense gosimekemete gweka bilioni 15 asege kakimiaka 10 goboigo serikali ya county ya Kisii era somostario gosyo asomoroberio yo kubwatekana no waziri w'ebintu bitwetana inime ya county ya Kisii Lea Bwari. As ministry, we want to support this enterprise. We are supporting the enterprise, which is spearheaded by the head of state. Each ministry has been given a day in a month. We need to plant a certain number of trees. The president wants about 15 billion trees planted in the next almost 8-10 years. Hii muradi ilikuwa imeanzishwa na president wetu William Samoei Ruto, na kuna hii strategy ya 15 billion in 10 years of planting trees. Kama sisi watu wa Kisii, indeed tumeichukulia mikononi na tuko tayari kuzingatia huyo mradi kwa sababu hii ndio njia moja ya kuchunga mazingira yetu. PS Kisanganye aruro kubore gocha sabantu bonsi kubatira naso moroberi bw'umurayibwense Dr. William Ruto
irigokora umuchando rw'ubonchoreria bwerire. I plead with everybody who is here to support the president's initiative, because by supporting what the president is doing, we are supporting ourselves and make sure that we reverse the effects of climate change that have the capacity to completely wash us out of the face of this earth. Gingoripoti Elegeta Seni, Kiandizi TV, Editarian Julie Kerubo. Na kulingana na mwalimu munene wa skuru ya sekondari ya Nyansiongo Makio Soro ligwana nyarire goteguna samatuka mange niko bono abana bamurabaro kane gotigo maiga na goteguna bobente gosiro na gotwara chimbo chingi ya ukwana chinga kicho musangire kana baibuli bakrasi komene biro gose form 4 uyoka kana se skuru yuni gobono mwalimu yo monate biruna mbachi kubwaterana hamuna abaibuli amune chense mu chinde kwande kibuno mwana mumura ngokinale ne chimbwa chingi ya Stephen Ouko Bundi, PA Chairman Nyansiongo Boys High School St. Kizito. Minto babwatiranire babere bago chamo, babere bago teberani wiya, na hindi bago tenda tutagete tu exeri in Nyansiongo Boys High School. Na hindi we are very happy that we have very good students, well disciplined, na hindi na bantu banjita masomo, batagete ko make sure that this year na hindi tuabere number 1. Emindi tutagete this year is 10.5. Aba muraba bebangite bya sana na muraba ali well discipline and baraba iwere iyengo saba abayibuli abalimu na abana tobegenda ekemo egere na turabitikirani okugani weitu nkolinga abana baitu bakole bya. But one thing I'm advising them, kindly our boys, our parents, let us take care of our boy child. We have taken time to ensure that the girl child is taken care of, but we have forgotten the boy child. Let us move away from drugs. We indulge ourselves in drug taking, janga taking, pusa taking, cannabis or cocaine, bang and the rest of the things. Kindly let us move away from there. Let us not involve ourselves in those kind of drugs. Na gotigana yubono mwancho murigari amenyi be county ya Kisii niko besogro kwana igoro ya finance bill ejibonera chwa kuri chikura litukulera misi as bunge kati amenyi niko banyarire kubolya barayikura sorongoro gusiko ne kibuna ngotugutira bare finance bill na gote yabuna go ikiraboni igambara robo yabwaje niko batene nchire mu yokonyara commentero muzigo muri togo kya somo Kenya wokonyara wanze. Finance bill te konya te taka saba chumba baito tikatoba sorore nje no mwana biashara ga market in fact biashara mbiyo bi and moko to mendere finance bill and to mendere tax ende akinga imorochi togochi ayo muchumbo olio tete koete finance bill ye gabono ndere ko takazira kurwa aye kabatiare koenda ka na aye finance bill ye chiko konyora buogo na ayo vili buna toigwete saa yigo igwete byanga ko bobwate gendo muguko lakini 2027 ngojo risika na aye finance bill ngo konyorero bona kero ko tebyo omuntu achigwaka ne gari agorete myaka yaerete kare mbona atete uchigwaka ne taxi egari yagotire tari konyara konye manage nano mote achikonyaka ne taxi abantu bamwe taxi moria mwanze nande gari ye pick up ye yagorete myaka 19 nande chagwaka ne taxi bona yogorusi kero montaño echibesa egente goeta twachande kibe ekene ngeringa abana inchi yatokure tobwatira naso bwamo. Asante sana chinga kimo president agenda to kori insubni yaye amarika kare goteba kitabu kya ruka isana masara sina moja inchi limote tomokorerwe na ni mo bakorero tuwa bagite chikura tugaserekea mukaenda parliament bone mwachakira kwa serikali bune ya ino nare kubore wachimba bonsi gusi na Kenya msima kwa chumura ka kingo ba request kind on behalf finance bill yinyakira tegesi kora lianda state house koranje 2027 is around the corner mwanje ti mwanja ntoreke afrande ntobarigere amagana ye finance bill ntu to ndogete togakumia na ntogechana mochumbo do wens kurugusi ogochubite finance bill kotebanga yes oyutabwati interest yo mwananchi olio mwakete chikura taita kuwa na categorically finance bill ye twasomire ntoroche abari mwagenda ya state house abajumbe bonse ntobwate chibijanto baroche etobaganyete ga sana ne mungu waka for the second year ringe kogenda parliament etobarigereretie
I congratulate about na chinga kio chupa iko gati ya menyi boigo na boigo na bara ni ko banyarre ko bolio mure wense ko tenani muru bo gachi we chinyomba chirigorianse gose affordable housing ko ngana baro ni ko bate biruna na bombara ro buje bonde wense chinyombe chia sokote yabune county ya Kisine county ya Nyamira bara mangana yoringa to gachi we chinyomba ga konyara go ikiranirwa na boni ko bate biruna mbaisana getine chinyomba na ko ni mure wense ko tuguterare omuro buri yubo gachi we chinyomba go affordable housing. Bantu serikali yate birengo agachere chinyomba ya mentire piri ye kora chichuma ama na mabati ngokonya kie serikali ye gokonya onya mabati yakogenda igoro iga bantu tigale tomenyete muna tole ntuntu tegetino na magachi ye chinyomba tigatomenye gesonesi tomenyete miaka yonse kono tuamenyire miaka menge abuso konya tomenyete mbuya tole ntote getinyomba chiagachu na kuru togenda oro kera buzongo magachi tanya gochaka ye nyomba na onye Nyamira the same. Ega bantu baminto omochumbo nde bwensi ogo support ye finance bill yega igana che ticket yoko genda nkabuoye. Aya ni gago cha magega ye committee ye budget na boigo committee teneta mangana ye lichi cost ritukolia ra mangana finance bill konya ko bwata ko robot ru abogati bintu biri bya babi go tuguterwa rengamo no go chigwakanira ebango asomugati ni ko bono bya tuguterwa ren na boigo chibasa chia kagere go chikomentwa ekero montago to machibasa go tra sisimi yaye ni go bono committee ya tugutera rengane yo ni go chinga bate beru namba ligete konya ro ikirania omokenyo botambe ane konya ra kwegenderia ni go chinga kechino na bo amoncheri ya korekana ase finance bill ingamo no gotaka ne bango yo mugati no bone simi na bego chinga kie chibo igo mbali go chikurusia ebango ogochia ase ebitamba bigo tumeka sawa na chidaipa na boigo no ebitamba byabo chanu ase abana abanyaruka ayingati yali abakagutuguterwa na okorora monchererio buna tokomanyigwa. We have listened to the view of Kenyans and we are all in agreement that there are two things that we must do. One of them is that we need to protect Kenyans from increased cost of living, and therefore the proposed 16% VAT on bread has been dropped. To support, again, on reducing the cost of living, we are doing something about vegetable oil so that we do not make it expensive for Kenyans. Transfer of mobile services is a key concern to many Kenyans, and therefore, again, we have proposed that we do not have any increase on taxation or mobile phone transfer. We have seen in the recent past the proposals that we've made on statutory deductions on SHIF and housing levy has added a loan on especially on salaried Kenyans, and therefore we have proposed that those statutory deductions now be allowable to pay, so they will not pay an additional pay on those. We all agree that environment conservation is a key concern. The fact that you've had a drought and a few months of floods and our drainage clogs, we have agreed that we need to make a good decision about how to protect our environment. And that is what the wisdom on the introduction of eco-levy. However, imposing this on locally manufactured goods would again increase the cost of those locally manufactured goods in the country and stand a risk of making them not competitive in the East African market and globally. Therefore, this eco-levy will only be chargeable to imported finished products. And therefore, all locally manufactured items, and especially including diapers and sanitary towels, will not be subject to eco-levy. We must make sure that we become a manufacturing country and not a trading country. Na gotikira boiga semangana ye finance bill ngata chiko kwa na semara go yabona se birotero tambe no mugeni bweli tukujukira sensemende ye studio niko chinga kichumo bunge omumias East Peter Salasia anyara go kwa ngana ye finance bill asiritukolia ya karangana nera ni ganya rekobole serikali ya Kenya kwanza kwa neke bunango tukutera ya mangana lingite finance bill chinga kichumo igoni go mbungo yu arokane ko mochumo rewensi William Samoei Ruto na goteyaguna enenchera yuko nyara kuondelea aba Kenya. Kwanza mimi nataka niseme ya kwamba whatever has been spoken is just the hot air, because number one, hiyo bill haijakuja katika bunge, and kama they are very much honest with the Kenyans, because you see, number one, the way this finance bill has been packaged, the Kenyans don't want to have it.
That is our reality, right? And kupunguza mkate peke yake is not the solution. Kutoa ile inaitwa the eco levy on specific kama mkate ama on specific things does not heal the solution, does not bring the solution. So what we want is that ile finance bill ya 2023-2024 bado inafinya wa Kenya. Right? It's just like una move kwa ladder uko hapa tena na kuongezea nyingine. So what now I'm trying to say is that this thing should be suspended and be taken back to the people. In fact, if the president could be genuine enough and honest with the Kenyans and even can be able to lead kwa ne finance bill yo asebiro bitari bitambo mwancho murigere tumurikira ari abere ari ase finance bill yo asebiro bitari bitambe nyirabono asiri tukuri aro chinga gichoko bwato gokoro boti urugoro yo finance bill niko bono korobekana gutindi wakolekana ase county ya Nairobi ya menyi na bagona ba Kenya niko barobekana gwikagaria samaga che bunge konyara kwamereria orobochero chinga keche banyanyimbo niko basana na gati asogotumeka amariyo kyo kurusia mariga maiso sitia gas canistraza egontekera gati yabantu konyara kobe kubyara obono batangu na banyimbo kubwatikana no kurobekana gwakorekana aserituko lya lero. Wacha kunawa ndio unaongeza. Usinawe. Tulia. Basi wao tulie. Ngoja. Ashua. Songa bro. Ndio hapo. Ayo na yakolekana chinga kichoko botoka goroboti uri finance bill urubondora kurichukura litukuri aramisi asebunge asebiro tore tamu mancho murgeria ni chikumurgeria moganyonya astinka sechinsa chinke sana osasebiro biketo chikukwane gore finance bill na bego ntoko botoka goroboti ruaye omo senator we county ya Kisii Richard Monyonga oyibona ukwana nasema rako bayabono igoro yoroboti rote unkia kwane igobona ayo na asebiro biteri bitambe kurbone karango morganyo moganyo no mancho murgeria asebiro bikasana ntokwanere igoro ye finance bill aliyarime aliyanyara gokorora monchirio na ninki kagero chikorekana asali atakorekana sensemelia monjero mancho muribono tocho gotakuna sobime na gokomanyia mange igoro ye finance bill karombo atomomanyi sensemere studio oyingo chikomwarigania asebiro biteri bitambe tosko ngoira nanda segekegeke kerebosio.